селе Гелины очередной религиозный праздник. Новая джамаат-мечеть расположилась при въезде в населенный пункт. Сотни человек ждали ее открытия. Теперь коллективная молитва станет ближе к дому. Строительство мечети было начато по просьбе местных жителей. Помощь оказал известный религиозный деятель Хожа Ахмед Хаджи Кадыров. Сегодня он вместе с сельчанами отмечает новоселье. وداس داش ووش إتيت قاشر ووش كيح إتيت قاشر ووش سلم مارش إتيت قاشر دوش ووش تجير لونش صايو حش دوتوا قدير شيء هي تمسطهنا بايشر الجير قوارتن شيء دير تيتشر حلوان شيء ويتس ولر دوتش يستلهر دوتش خزلا شو شو تنقر علما بيركت دوتشنو حيرتشن يشتيول شو يرتحتهن الحجر صايول شدوري ما دوق نعمة دوهره يرتن شو حجر خلر هرشين يزي يرتن خار. При новой мечети недавно открылась и медресе. Местный имам обучает детей основам ислама. Хожа Ахмед Хаджи Кадыров просит уделить воспитанию молодежи большее внимание, в особенности проявлять почтение женской половине. اشتهن كيجي يعري اش بلح كان صنيه نسري غير بوش دوزلي نانو غير بوش صان اول هو يجري بوش تسارق ايمان خيلش تسارق اوز دنجلا خيلش تسارق غيلق خيلش اوتقا همنسا تسار ووش خيت شوش دوزلش ايمان حلبوه صار ووش بيتش بوش بولا سين داي إيمان يحربوه صار قاش بوش بخل بوش وريلش هو يعش لمتسيش الآلية إش بوخ تتوخش قرآن عام ديت ريح تسير شين خزدوي هو عيش ويمغلس ما إيلر ويق آلية شين يمثل نادلش وزبيرش قرآن عام ديت رش تهن شنا ديلق هي تمندال صديق اللي حقاش باقنا شو. За последние 2 года в Гелинах построено сразу несколько мечетей. Самая крупная из них – это центральная мечеть, где жители совершают рузба-намаз. Еще 2 небольших здания построены в разных частях села. Эти открытия в далеком приграничном селе еще раз показали, какое внимание уделяется религиозной жизни Чеченской Республики. Зендис Асланбегов, Абубакар Абазов, новости.